Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me Serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya eşîrên me em li pêşberî we ne. Îro em bernama xwe ji Kurdistana Başûr pêşkêşî we dikin. Nuha em li gundê Canbor in. Gundê Canbor gundekî bi nehiya Feyda ve girêdayî nêzî Mûsil e, bes bi parêzgeha Duhokê ve girêdayî ye fermî yanî resmî gundê bi parêzgeha Duhokê ve girêdayî ye. Em li oda serok û pêşkêşê eşîra Omera li oda Kek Ehmed Şêxo ne. Bes li gel me Gelek mêvan hene înşallah ez ê kêlîkek dê wan mêvana bidime danasîn. Bi rastî me got evqas mêvan ewqas serok û rîspiyê eşîra tu caran em nikarin wan li gel hev bicivînin. Me got firsetê me destûr ji wan xwest me got heger hûn destûrê bidin her yek hema bi kurtahî bijî danasiya eşîra xwe bike. Teklîfa me qebûl kirin, nuha li gel me rûniştîne. Di civata me de ji gundê Til Edes eşîra Şukura serok û rîspiyê eşîrê pêşkêşê wê û muxtarê gund Ebû Felah heyî jêr dibên Kek Hesen di herêmê de tê nasîn. Dîsa Pêşkêşê eşîra Mizûriya Şêx Newzet heye. Dîsa ji Omera Kek Ehmed Şêxo ji xwe em li mala wî ne û Kek Xelîl Ebdulqadir li gel me ye. Ji mala Dawût Axa, Dawût Axayê Kîkanî, Muhsîn Reşad Yûnus li civata me rûniştî yê. Ev mala Dawût Axa înşallah wexta ke mîkrofonê dirêj bikin Li Tirkî li Qiziltepe yanî gundê Qiziltepe li Melho nexasim merivê wan pir in û li Boxaziya Mezin jî pir nêz jî digên hev. Înşallah wê tarîf bikin wê nêzîkbûna xwe û mala Dawût Axayê li Tirkî. Dîsa ji Şêxaniya Muhemed Beşîr Mihemed li civata me rûniştiyî. Ji Hîska Muhemed Bîlal Ereb Ji eşîra Hîska li civata me yî. Hîska jî wekî tê zanîn li mentîqa Diyarbekir nexasim gelekî pirin bela bûyînê û ji eşîra Seroxanya jî Mehmûd Ehmed Mehmûd li civata me rûniştî Seroxanê gundê Dêrikê Şêxamedê ji wê eşîrê ne ew jî Seroxanê nexasim ev Seroxanê vir merivê wan î pir nêz Li Xanka Silo gundekî nêzî Qiziltepe ye sê çar kîlometre, pênc kîlometre li Xanka Silo ne. Înşaallah yek bi yek ez ê mîkrofonê dirêjî wan bikim. Her yek wê behsa eşîr û malbata xwe, behsa jiyana xwe yî Kurdistana Başûr, behsa merivê xwe yî ji dervê bike. Ez ê ewil ji Kek Hesen dest pê bikim. Kek Hesen bi me got Bi paş bi bernavê Ebû Felah di herêmê de tê naskirin. Şukurî ye, ji gundê Til Edes e, muxtarê gund e, rîspiyê eşîrê ye. Kek Hesen hûn bi xêr hatin bernama. Ehlen we sehlen, Xwedî xêrê bi te. Kak Mehmûd tu ji Tirkiyê hatî heta berê em xêratina te dikim. Tu kadirê te û cemaeta te yî kabîra û ev cemaeta Rûsî giş Rûsî kîkan in, eşîra kîkan. Û te bijî ehl we sehlen tu şûrê hatî heta vêrê û tu gelek tu westiyayî heta tu giştî vê derê. Çavê we neyêşî em jî gelek memnûn in bi rastî em tên cem we û em herin mala xwe mal bi xwedî bi em xerîbiyê nakişînin. Ekîd na walla na walla em yekin miletê me vêrê vêrê yekin. Kîkanê Qiziltepe yanî ji xwe vir jî kîkan in mintîqa kîkanê. Belê ez ez Hesen im li Unsê Hecî Îbrahîm im. Ez Şukurî me ji gundê Tel Edesê me di muxtarê gund im. Yani hege tu bê ser ka çiqasa şukurî hene. Nisbeta ne bes şukurî kîkanê me giş li vêrê Iraqê em li nav li ber Tirkiye û Sûriyê em gelek yemin. Belê. Lêano ew kîkan ji vêrê çû heta Tirkiye û heta Sûriyê em li vir man. Em wekî ji we digotin kerbetirî em vêrê mane em. Ve şukurî kêm min û em bêjin mala Dawud kêm min û em bêjin hîskî kêm min û bigiş em vêrê kêm min. Bes em vêrê em giş hevdû girêdayî ne em eşîra kîkanin. Ne wek cemwa. Cemwa her her fuxvek bûye eşîrek. Yani Omar eşîrek e, Sim'êla eşîrek e, Necarî eşîrek e, Hîske eşîrek e. Em vêrê de em giş hege em hevdû nebin yek احتمال em hindik bin. Fe em li gundê Tel Edesê rûdin xwe. Tel Edes gundê me ye. Merkeza Şukura Tel Edesê ye. Yanî ya Şukurê Kurdistana Başûr jî û ya Bakur jî Tel Edes. Tel Edesê belê. Yanî Şukurê me jî ê Mêrdîn û Bîngolê ji Tel Edes çûne. Xwedê heke tu bî heqîqetê yanî Tel Edes weke bêjin paytextê paytextê kîkan e. Paytextê wê ye. Ev heqîqet ve ye. Yanî Tel Edes paytextê kîkan giş. Mercea me giştê wêrê Yani dan û stendina me û me em li wir rûnê heke şêwrek hebe heke tiştek hebe muşkîlek hebe em li Tel Edesê rûnên û em giş bi hevdû re wek biratî em bi hevdû re wê muşkîlê em helekê jê dibînin. Li Til Edes kek Ebû Felah çend mal li gundê Til Edes? Tel Edes ehna teqrîben gihîştî heta 405 mala. Gundekî mezin qasî nehiyakî. Mezin 405 mal yani wekî eşte dibêjim yani mal cema wek hikûmetê hem dibêjin lîsta amala. Her însanekî bi zewce û derkeve ji cem bavê xwe dibe mal. Her yek werê em me ez ka va şixulê min ez muxtarim yani ku 450 bêtir jî ke 400 gere heftê bi heftê pênc jî be. Belê. Tev şikurîn ya hinekî wekî dî jî hene. Na, na, mer henin, mer hen, Mala Dawud mer hene, Behravî mer hene, hinek Behravî hene û hinek mal jî mer henin. Yani ew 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 jî mer girêdayên bav û kala de ji berî 200 sala mer hene. Ew jî mer hene, ew jî behsûbin. Em giş behsûbin yek millet. Yani em li vêrê nabêjin filan kes filan were tine cema. Giş mehsûb wek şukur ya ka çar şukur ez ez wî jî hesab ku şukurî. Em giş yek yek miletin em. Kek Ebû Felah şukurî li vê mentîqê Belê. A kîkan hewl gundê Til Edes Bes Til Edesê terê. Til Edesê. Çünkü mişte got em kîkan umumeten em li Iraqê kêmen. Yani em giş nabin pêşeş gund. Belê. Yani barê Bes navê wê mezin e. Yani yani dibên kîkan gelek gund tê meşî. Belê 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 belê. Ca to cez birê xwe birê xwe bêjim. Eşîr erê yani yani mezinbûnê ye û hindikbûnê ye bes hinek henin hindikin bes fi'lê wan qeweta wan gelek e. Em kîkan xwe li bêrê erê em hindikin bes me tu cara me xweş bel xwe neşkirandiye. Me tu cara jî kê em serê xwe ber kesî jî neçimandiye. Pir baş. Yani hûn dibên te dî zêr biçûk e bes qîmetê mezin. Belê. Belê ca diwere. Me tu cara me tu cara bet hemû mileta me xwe nekiriye. Her ji berî di ji zemanê bavet me û kal kit me û bavet kal kit me em werên em. Hege ne werê ben hama em jî nemabûn. Em jî kin em Em çûbûn. Yanî mecbûr hûn hevdû bigirin, tifaqa we hebe ji bo hûn neşkên, ji bo hûn têk neçin li Kurdistanê çimkî di rojekê de yanî ev çend sal xweş bûye di rojekê de çar mûsim xuya dibû. Di sibê zû radibû buharê, nîro zivistan bû, esir payîz bû yanî te dî dem a tevliheviyê bû, dema nexweşiyê bû. Bo ji we re tifaq ji we re hewce ye. Kak Mehmûd, yanî em niha Tel Edesê bam şek got Tel Edes paytextê kîkan e. Û û benî mala Seîd Axa ew yanî axatî kirine û mervid me ne me bişikane. Ceme Yê şukurê vir in Seîd Axa. Ana kî ji wan? Rehmetiyê Rehmetiyê Salim. Rehmetiyê Salim. Kakê Rehmetiyê Salim e. Belê. Çû rehmetê şehîd bû. Rehma Xwedê li wan be. Tu zane em tu cara vêrê em ferqî nakin kesî de. Yanî heger heger muşkîlak çê bi Xwedê neke orta min yekî hîskî yekî seroxanî em li meşînê wek hevdû. Belê. Yani em Yani ew komisyona we heye awa sulhê ebeden ebeden tu cara em nabêjin milmilanê tune ye. Yani em yani pê xwe milê yekî em yekî bişkînin ew tişta tune ye. Yani bêrêziyek çê dibe meclis rûdinê meclisa rêsipiya giş Û tev mudaxale dikin wê bêrêziyê Xwedê ew muşkîle hel dikin. ew muşkîle ge çê bibe. Hege ser layê min be û ser layê kê be wek hevdû ye. Gelekî baş. Yani ew tişta tune ye ka em bêje va feqîrê gund e, ama feqîrê eşîrê ye, em guhê xwe nadinê, ne ew tişt tune ye. Xwedê ew heqî wî û heqê lawê min û lawê axa wek hevdû ye. Belê. A yani em qebûl nakin. Em xwe ser xwe qebûl nakin em. Vê adetê hûn nê rê neslê nû jî didin yanî ew jî. Ew geş ew niha alem yanî niha alem ji me dibêjim dora me hene ereb hene eşkarê ereba hene tayan hene tay ji me dibêjin tay eşîret hedîdiya hene gelek tişt hene ji me dibêjin dibêjin hûn urf û edetê we gelek xweş e. Urf û edetê we gelek xweş û hege em wek Tirkî gelek bana hege em kîkanê vêrê em wek Tirkî îhtîmal em bana tiştekî mezin dewletê de. Yani nuha em li vê jeta vê got muşkilak me heye em kîkan em kîkan hebek em em teqsîrê dikin ji aliyê erê bi Qur'an Xwedê wekîl Xwedê wekîl nuha cem nuha cem ereba yani sedat bigire 80 kere du dosiye Du pîrek sê pîrek. Hema ev gundan hatu bigerin ev gundan nê rûştin cambûr yimkin gelek şwan kirine du du siya siya. Em nabêjin çaba du du siya. Ev ya cemam kîka hebek ev nava nexweşe. Em hebekî ez em şarê jî kad em şawanin. Yani yek xelas heke gelek gelek yek bike du du ew ji kêş seda pênc heb. Were. Kaka bu fela ez tirs dikim. Xwişkê me li vê bernamê binerin li vê programê ez hêlîna we jî xera bikim. Yani ez got tirsim. Belê. Keke Ebû Felah eşîra şukura ji xwe kîkan wego federasyonekî wek eşîrekê ni maşallah tifaqek baş kêfa me jî hat Xwedê tifaqa wan zêde bike. Şukurê vir di hundir xwe çend bavin? Em teqrîben em çar pênc bavikin. Yani em yani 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 em wek şam bêjin benî mal. Yani mesela wek em şima bêjin Mustoyî, he şiwan bêjin Ebdoyî, em şiwan bêjin Xudoyî. Ka çawa ki cemwa şiwan bêjin mala Hisî û mala Elî Axa û mala Sincêr û mala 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 Ni'met û mala Şorbetî ehwerê û mala Rehmetî Bavê Ferhan wextê şiwan digot Rehme lê be digot şiwan mala Hecî Yaqûb em jî em vê em çar pênc em em bav bikin vê li werê nam. Tifaqa we wan bavka teva heye elhamdulillah. Belê. Li ji dervî Kurdistana Başûr yanî ji dervî Mûsil şukura li ku hene kek Ebû Felah? Bi Xwedê Iraqê bes vê li Iraqê bes li vêrê hene. Hene ji xeyrî Iraqê. Li xeyrî Iraqê Tirkî, Tirkî, li menteqa Qiziltepe heye. Maşallah teqrîben ku 13 heb gundê wan hene. Ji xeyrî ê bajar. Em em qala ê bajar nak. Arê arê. Tu teb'îm kê tibiyatê mesqeytere xirbaye ras الحمامه دكيه طولكه Ema stayê ev kişin. Wekî dir ez çû bi cem wan jikê ez çû bi cem id Zozan. Il mintaqa Bîngolê, mintaqa Varto. Ez çû wêrê cem wan geriya me, Sanîsê wan zam kêre gundan ez gişt wêrê geriya me. Min wan dîtî ew ji me bêtir in. Ew ji Qiziltepe jî bêtir in. Qiziltepe jî nêzî 50 60 gundê wan. Heta ew çêkirine ji xwe re. Wek Em çi bêjin? Saziyek civakî. A civatiyek çêkirine, mutemerek çêkirine. Komelek, komelek çêkirine, xwe çêkirine. Dernekem. A belê bidî telefona min kir berî du roja şibir gotin ewan were çêkirine. Fe li wêrê jî henin. Li wêrê jî henin ew şibabê têr û ji qizit bê bêtir. Li Sûrî tine ne. Sûrî li Sûrî çend malek bûn. Ew ji kê Sûrî derketin piştî şerê Şukuriya û herba. Tedî wextê Şukurî çend zanê herba kuştin ew kirin li xetê xistin derbas bûn aliyê Tirkî de. Hinek mal wêrê mabûn mala şêxê wan mala şêxê wan Eliyê şêxê Mahmudê şêxê wan wêrê mabûn. Yani gişt dibû teqrîben wek em bêjin 15 20 malek 25 malek. Ema thuqlê wan giranbûna wan aliyê Tirkî ne. Li gund oda gund heyî ew kevneşopî berdewam Oda oda Rehmetî Ûsif Axa ye. Rehmetî Salim lê bû. Salim şehîd bû. Taban yani Salim Rehmetî Salim rehmet lê be xisaret ma giştika bû. Ne be giştika we înema eşîrê giştikî bû. Kengî şehîd bû? Xwedê berî 2014 bûne. 2014 bû. Xweş parleman de nivîsandibû da yanî ji xwe digeriya li denga digeriya ew digeriya û ew xwe jî kê yanî ev terorist û çi dibêjin terorist dibêjin ev terorist ew jî kê yanî tehdîd lê dikirin yanî diviya kuştinayî bigere ew bikin û riya aliyê Mûsil wan dirana ewek hat ewek erebak hat bomba kirî bû ew û yekî axayê necara bû rehmetiyê Xelîlê Eyûb bû rehmet lê be erê û yekî ereb jî bû ew jî wan re bû navî Hisên Hisên Fethî bû rehmet lê be ew jî ki hersî pev re bûn û xwe ban feqan hersî hate şehîd erê wala hersî hate şehîd kirin yani xesaretayî me gelek bû çünkü daimen em giş Em gişt nuha em. Bi navê bavit xwe û kakit xwe me nav û dengek ok heye. Ereb dibêje li kullî zemanên dewletin û rical. Her zemanek dewleteke û ewek hinek zilam hinek ew tê hene. Ew wê çaxê yani ew ji me biqawetir bûn. Ew ji me pêş pêş pêştir çûbûn ew. Ê em çend derin yani zeîf dibe. Zeîf dibe em ne wek wan in. Ew ew nav û dengê wan gelek qewet bû. Yani hûn dibên şûnayî vala ma. Taban. Yani yekî wek wî Na. wê bimeşîne. Na, na, na. Wekî wekî elvêrê tu bi xwe jî zanî Tirkî jî werê ye. Rehmetê Ferhan çû rehme lê be. Çi qet tesîr şukuriya bû. Yani şukurî kayekî karê wek Ferhan bînin. Ebeden tune ye. Ferhan hezar rehme ruhî be zilamekî giran diçû nav civata tê got be eviye mele ye. Sofî ye. Te dît ayet û hedîs dixwend. Diçû nav cahêla cahêl bû û wan henek dikir û bêhnayî fire bû nefesayî dirêj bû. Ez xwe çûbûm wêrê ez bi wan dîtî ew hatî vêrê cem min axa wek Ferhan çênabe. Yanî bi rastî jî berê pêşiya jî gotiyê însanekî baş di eşîrkê derkeve beramberî ordiyekê yî. Tu zanî her zilamekî baş wextê ji eşîrê dere xesaretayî ne bes li ehletî wî tenê ye. Yanî malbata wî em bêjin ev zilama baş ji filan malê çû. Ew çi zilamê baş be xesareta wî li miletê eşîrê gişî ye. Lêenû zilamê baş li hemû meriv li hemû dera wî nabîne. Fena lê Ferhanê, nalê Rehmetiyê Salimê û Sev Axê evana çûn tesîr gelek kirin. Şêna wan yanî neha tije kirin. Erê Celal pismamê min e û ez derim cem wî û ez ez min ez wan wan rûdêm bes ne wek yanî em ew jî yanî ez bila ez pêşayî dibêjim ew jî nika ku bavê xwe bike. Û heta êlvêr jî werê ye. Em çi ben dibêjin em çiyê me li pişt me çû wek wan venagere. Kek Ebû Felah ev mentîqa we debra we bi çi dibe? Debra we yanî Ewa me bi ziraetê ye. Ziraetê. Muşkila me ji ke ziraeta me ne wek awe ye. Belê kêm awe. Ziraeta me ser baranê ye. Belê. Û em diçînin ceh û genim. Heke Rebbil Alemîn rehmek da baran hat ف alem ji xwe re yanî çînin ceh û genim hega nokin çînin. Hege baran nehat avî tine cema. Eva du sal mehle. Ev sala çûyî mehel bû ev sala jî mehle yanî alem sekinîn. Zuhayî. Zuhayî xudanid xudanid paz û çêleka û ew em dijin ev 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 heywatana yanî xisaret bûn yanî perîşan bûn. Beynema cemwa ne cemwa avî ye. Maşallah tu her alî Qizil Tepe û tu bikir heta tu her alî Urfa tu her alî Jordan giş و ew çêkirine ew ser avê çêkirine bîr cem hene. Cemel vê menteqa me menteqa me kîkan ava me gelek kûr av derdikeve yan kibrît yani em tel edesê bîrek tine ye wext şima da korin de em avê jê vexwin. Av tine bû tu te kola şor e yan ji kê kolan carekê hikûmetê ji ko deket kibrît kêr nehat. Belê. Kek Ebû Felah erdê her kesî heyî li vir. Erdê me vêrê Tel Edesê. Ma çiman bêjin yani Tel Edes û Minar ev gundên me yekî kan yani li vêrê wextê li vê mintiqê bûn kes tune bû me ede em û Yezîdî tenê bûn. Yezîdî bûn. Nuha bilî wa heqarane bes heqaret me Tel Edesê û Minarê wan em bêjin tapwa ewa Esmanî pê heye ewa reş. Em dibêjin hûn dibêjin Xaqanî ez em çi senedet hêj Osmanlî pê hene. Erdit me tenê ew pê hene. Dora me ew gundet ereba kesî wan pê tune. Yani tapiye wê yê kevn in ê nuh hatin nuh dewletê dayî wan ji bo Dewletê dewletê çi bûn? Dewletê الجماعة هناك هبون وقت جماعة هبون ها المنطقة وي ميردين هنا أود عرض عرض دوانا شوان بيجن خزينة نا أود باجيرينا وعرض دوان هبون جمجك العراق البيري أم شوان بيجن ما شوان شو تقول بق بقن بقن وشلبينا عرض دوان أو عرضانا حكومة قرارك درخست عرض شوان صندن مثلا بيجن حزاد دونم عرض هبو سياسة دونم داي و وحفص دونم شوان صند دان ملت. تنن علي حجي محمود. Erdî tune yê 70 donem date. Baş bû. Yani qanûnek baş bû. Qanûnek em dijîn qanûn islah ziraî. Jêla millet baş. Dawan şwan şwan stand dawan. Belê. Keke bû felah wele sohbeta we xweş e. Bes mêvanê me yê dî jî hene. Tu silav kê şukura şar bişîne min mikrofonê dirêjî. Ya ehli ve sehlen. Xwedê ji te razî be. Û ez silav dikim li ber dibey şukura li Tirkî û Sûrî xasa Tirkî çend ku diduan giş henin. Em em giştika naşbêrin gelek in ew xwe. Û em silav dikin cemata me şukuriya li Zozan. Li Bîngolê û xêrê Bîngolê li hemû dera û em silav dikin ne me bes şukuriya re. Hemû miletê me kîkanî wêrê. Yani wextê em dibêjin ne me kîkan. Ê min wextê em yekî dibînin li Tirkiyê. Wextê dibêjin ez kîkan im ez behsê şukura pêr nakim. Em dibêjin xelas eva miletê me ye. Ve her yek ji miletê me hebe. Kîjan eşîrê be Rêz û silavê me jê re ye. Bil muqabele em ji bin aleykum selam. Emma işte Xwedê ji razî be. Ahlen ve sehlen. Xwedê ji razî be. Ya merhaba. Temaşevanên hêja em li gundê Jambor in. Li Kurdistana Başûr gundê Jambor bi gelek rîspî û pêşkêşê Kîkaniya yê eşîrê Kîkaniya li cemaeta me rûniştîne. Ji xanka Silo Mehmûd Ehmed Mehmûd ê Seroxanî yê. Ana ew jî li civata me rûniştî yê. Hem Seroxaniyê Kurdistanê wê bi me bide danasîn hem jî wê silavekê ji merivê xwe yî Xanika Silo re pêşkêş bike. Hûn bi xêr hatine programa me Hemo Hecî. Sawa bi Xwedê ji we razî. Xêra Xwedê lo be. Hebkî mîkrofonê eh Xwedê ji we razî. Çawa yî dûrma û baş î înşallah. Elhamdulillah elhamdulillah em û sax bin. Izzeta me û şerefa me û namûsa me bo xîreta we ye. Yani hûn baş bin em baş in hemû baş in. Cemî kî namaz tenê. Nama ser xwe cemî şukurî hîşkî ne carî cemî îwan bi izzeta we camê. Bîl muqabele. Ya ehlen we sehlen. Xêr û selamet. Emo Hecî Seroxanî li vir jî va hene. Li cem me bi rastî pir bû. Min bi xwe nizanîbû li Kîkanê Mûsil Seroxanî hene. Hûn kengê hatin? Gundê we jî Xanka Silo ye herhalde. Yanî hûn hatin ê ê ceme çûn ji vir. Sarxanî hebûn li vê derê. Carek em hatin Şêx Salim em ezimandin. Rehmeta Xwedê rihî ummeta Muhammed be. Bûn bûn roja cimayê. Birayî Xazî got li gel min siwar bin. Siyarê min siwar bin çûn cavê min mêj kir em li ber qebristana Til Edesê re bihurîn. Got Ebû Elî em gote xêr jî got ev terefê hene ku ji sarxonî ne. Yani behsa qebristanê kir. Aliyê vî aliyê got tu Ebû Ebela ezane ye. Min gote şawa got belê wella. Îcarê sarxwanî gelek li vê derê hebûn. Û bapîrê me û babê Îsmaîlê biro cema hevdû nas dikin hema. Ji Sûrî hatin, ji Tirkî hatin, ji Hanka Silo hatin vêrê Til Edesê. Îca eşîret bû. Çû vî gundî her mervî bû, çû gundê din jî her mervî bû. Îca em li wê derê ma teqrîben niha yimkin deh mal bêtîr deh mal tê hene. Yanî tarîxa hatin çend bavê we ji pêş ji xanka ê sisya. Yanî sebebê hatina we yanî ji bo xwîndariyê bû. Wellahî tiştê xwîndariyê em nizanin. Hûn nizanin. Nizanin wellahî. Hema tiştê hûn zanin ji wir hatî. Bes ê qenciyê ew nehatin. Êla tiştekî xerabî heşa hazira. Na bêrewa çêbû ew li me hatin. Şerek ka yani êla tiştekî. Wê tarîxê em jî ve nakin ji me ne lazim e zaten. Ne lazim e, ne lazim. Bes çûn û hatina we heyî axan ka Silo. Seroxan ya. Telefon heye û ew heye yani çûn û hatina me tên siyaret xwe tên muadê tên tên vê derê cemo felat el edesê bên kêre her kî kane. Em jî derin, em jî derin erê wala em jî derin. Ê we jî bi taybetî li Til Edes in ê seroxan. Muraca me Til Edesê ye. Ew ew şerxiseta apê min ew gundê wan ket ber avê de. Ket ber barajê. Ev baraja bêrê ew gundê wan de wextê ev baraj çêbû yimkin çi gund ku pêce şêz gund rakirin. Ev gund kete bin avê de şêje gundê wextê rabûn feqîra wan kêrê hinek şwan efêrê da wan efê gunda da wan. Û hinek şwan çûn alî beled. Xwe beled ava kirin. Niha erdê me sê du qut ez sê qut vê gundê vê vê derê bi xwe ne. Hikûmetê da me. Belê. Îca ê we seroxaniyê vir ji wir çi dibêjin? Yani mala kê ji wir dibêjin? Mala Sofî dibêjin wan. Mala Sofiya. Ê Tirkî niha guhdar dikin zanin. Ha zanin we jî mala Sofî. Hûn wexta derin û nav wan jî digerin yani. Çawa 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 çawa. Em giş mala Hesênê Sofî ne. Sê giş esar xwarî cihanekî bi ecme lawit babekî dine. Giş lawit babekî ne. Ew gunda giş lawit babekî ne. Belê tişkî din silavkêk tê ji seroxaniyê Tirkiyê rê ji mervê xwe rê gitê bişînî kerem ke. Mala Mûşayê min jo maqûlê wan li Kerbetîliye. Yanî nama gundeke me nabêjim te methê xwe bikim an vir duwê de. Em hevdû nas dikin baş hevdû nas dikin em. Yani Heke Sûrî heke Tirkiye em hev nas dikin. Be. Silavkê jî dikar ji wan re bişînî. Ez gelek memnûn mişta û cemaatê ez ez wela wî ji me mesel bez xulamê we wî. Çavê me ye em destê te maçî dikin. Ez xulamê Em destê te maçî dikin tu apê me yî. Ji xwe Silavê cemaata Serxwe Hecî Cemîl dikim wî dikim ewilî Hecî Cemîl. Mayî Ebdilnasir û Ebdilselam. Eş ruxseta te û ji ruxseta mamê min. Te got hûn hatine ya hûn şivêrê çûne. Ew eslê wê, eslê wê kîkan ewa wan Mêrdîn e. Paytextê wan Mêrdîn e. Beş qedîm zeman de ji berî 1500 salî kîkan havînî diçûn zozan. Zivistanî dihatin Mûsil. Yani rehale nezale bûn, xudanit kona bûn û xîveta bûn. Zivistana wan li Mûsil bû. Tu her bigire ji mefreqa Tilkêfê, tu heta bikê Bedrî ye. Li vî layî û li vî layî, şerqî û xerbî. Eva gu gundikî kam bûn. Berî Xewabire bên, berî Hirês bên, berî Hedîdî bên, berî Igêdat bên, berî Elbûmena bên. Heta nuha jî navê wan bi zimanê kurdî ye. Kanî Şêrîn, Sê Mehla, nuha dibe Xerab Kuber, Xerab Kemberê, Babnît yanî ba nayêt, Batit yanî ba têt, yanî ba lê heye. Xirbe Zêrînê Omera. Ge minteqa kîkan bû. Aha. Bes tarîxek dirêj e û pezê kîkan gir reş bû. Pezê wan reş bû. Pezê spî nedihewandin. Çimanê pezê spî nebatek heye, gihak heye. Erebî jê dibe eren, kurdî jê dibe be'tof. Mîha spî wextê dixwe dinepixe. Mîha reş nanepixe. A, kîkan ji qedîmê zeman de xudanê xwe û şêr û mertal bûn. Û şixulê wan gih xezû bû. Eşîretek eşîretî bû. Fehavîna wan li zozan bû, zivistana wan li Mûsil bû. Sukuna wan tu her ji Bedriya bigire û tu heta bikê mefreqa Tilkêfê. Sala 1778 1778 1778 محەممەد خەلیل پاشایەکیکی ئەحمەد محەممەد خەلیل پاشایەکیکی پاشا بوو الشرقی بەغدا بوو البعقوبە الشەهرەبان 8000 زلام پێڕە بوون هەگە غەزۆکش ئالیێ ئیران بێ بەغدا دا ئەحمەد الخەلیل دیفاعێ بکە بە چ بوو قوات الغیر النظامیە نە جەیشا عوسمەلی ڕەسمی بوو نە وەک تو بێ قوات غیر نظامیە بوو مقدم عساکر بەغداد بوو للقوات الغیر النظامیە دەبێ ساڵێ دە ئیجا ئەو بەری ڤا ساڵاناژی پاشا بوو لوێرێ بە ساڵا 1778 کەریم خانێ زندی کورد بوو عەسڵی وی شاهێ عەجەم بوو کەریم خان زند عەشیرا زندی هێریش دا بەسرە کیل بەسرە بوو ثامر السعدون شێخ المنتفج نواگن ناصریێنە حکم دکرن هەرش حلە تو حەتا بکێ بەسرە ئەڤ محافەزاتانە گشت بن حوکمێ وان دەبوون تەقریبەن 15 محافەزە ولایە گشت بن حوکمێ وان دەبوون. یانی وەک نیڤ دەولەتەکێ بوون. شبه دەولەت بوو ئال السعدون شیوخ المنتفج وەختێ کەریم خانێ زند بەسرە ستەند ثامر السعدون ژێ قەوراند ثامر السعدون ژێ قەوراند کی پاشایێ بەغدا بوو؟ حەسەن باشایێ مەملوکی، من الممالیک، بوو. مدیر خەزینەێ بەغداد محەمەد العەجمی بوو، عەجمی محەمەد. مەندوب سامی. Di navbêna Bexdadê û navbêna hikûmeta Osmanî jêr digotin Selîm Surrî. Selîm Surrî. Rabû Kerîm Xan Zind risaletek şand ji ewê re. Ji Ehmed ji Ecmî Mihemed re. Guharîkariya min bike da ji Besre bên Bexda bistînim. Got ez nikarim. Ez nikarim. Hega Ehmed Mihemed Xelîl Paşayê Kîkî bibe hevalê min, were. Hega ew nabe hevalê min, ez nikarim tiştekî bikim. Got wî qani bike. Rabû Ehmedê Mihemed Xelîl Paşa qani kir bi sohbetekê. Muerrix dibêjin bes ez nabêjim. Wî qani kir. Rabû hêrîş da Bexda. Bexda tewq kir. Bexda tewq kir heft heşt heyva. Yanî muerrixê Iraqî Ebdurrehman ibn Ebdallah Suweydî dibê Re'eytu bi ummî eynî îmre'etun erebîye tenheşu lehmel hîmar. Yanî kirxela û cela dibê min jinkek dît va çavana goştê kerê dixwar. Ne kesek kare daxilî Bexda bibe û ne kesek ji Bexda bê der. Rabû Hesen Paşayê Memlûkî risaletek şand ji Silêman Beg Şawî, mîrekê Ubêdiya, niha li minteqa Hewîcê ne, li Kerkûk, got were halaniya Bexda. Elmuhîm dirêj e, hege ez bêjim. Ehmed el Xelîl xilba Silêman Beg Şawî bir. Dibe we ebade minhu retleyn we edxelehu ila medînetil e'zemiyye. Rabû îcar risaletek şand ji Mîrê Soran re. Mîrê Soran ay efwen aîla Babanî, Baban, îmara Babanî ye. Ew jî mîrekit Kurda bûn. Ehmed Paşa û Mihemed Paşa û Mehmûd Paşa. Rabû 324 beyreq bi xwe re hilanîn. 324 beyreq. Îca beyreq heye 50 zilam. Beyreq heye 100 zilam. Beyreq jî yimkin heye 25 zilam. Rabû hat di halana Bexda de. Di rêkê de, di rê de Ehmed Paşa emrê Xwedê kir. Birayî wî Mehmûd Paşa rahêla beyreqê. Ji aliyê şerq ve hat. Kîkan Bexda tewq kiribûn. Eşîra Ubêdiya û eşîrtê li Igêl, Ereb in nuha ji wan bêjin Elincade, ji Necid hatin. Û Uthman Beg. Uthman Beg qayîdê Uthmanî bû li Bexda. Evana ji pêşiyê vil kîkan xistin. Li Ehmed el Xelîl xistin. Û Mîrê Baban ji paşiyê vil kîkan xistin, kîkan şikestin. Ji Bexda insîhab bûn Qizil Rebat, nuha jî dibê Nahiyet Se'diye. Ji Qizil Rebat Nahiyet Se'diye insîhab bû Qurrexan, nuha jî dibê Celewla. Ji Qurrexan insehebû Xaniqîn, ji Xaniqîn insehebû Mendilî. Berê jê digotin Mendinîc. Dibê deştek heye li pêşiya Mendilî, jê dibêjin Yedî Dugurman. Navê wê bi tirkî ye. Yedî bi tirkî heft e. Dugurman jî aş e. Yanî yanî devera her heft aş a. Dibê li wê rê kîkan tewq kirin. Baban Kurdi dime û ceyşa Osmanî û eşîrete di Ereba. Û bikuj û bikuje. Zêdeyî hezar zilamî ji kîkan kuştin. Ekber karîse bi serê kîkan hat yedî Dugurman. Û 12 jî esîr kirin. 200 esîr kirin. Ji 200 î 12 serê wan jê kirin. Ji zilami diwanî banî hêja. A 12 îdam kirin ji 200 î edim berdan. Ca wextê hikûmetê efwa wan da. Wextê hikûmetê efwa wan da. Edin derketin çûn Mêrdîn. Hineka xwe veşartin. Fermana wan rabû. Aha. Heta hikûmetê efwa wan da. Wextê efwa wan da hatin va gundana. Hatin va gundana. Yani menbe'êkî kan, eslêkî kan Mêrdîn e. Ehmed el Xelîl sala 1778 necî bû, çû çiyayê Loristan. Zîvirî sala 1780 hem hicûm Bexda. Hicûm da hêrîş da Bexda cara diduwê li wêrê hat kuştin û Xalid Axa jê infesel bû. Got ev şixulê te a nexwe şixul e. Tu çawa dev ji Osmaniya berdide? Tu dibe hevalê Şahê Ecem. Rabû bi 72 beyreqa, 73 beyreqa jê ayirî bû. Şer nekir Xalid Axa. Bes tarîx dibê înfesele minhu Xalid Axa li kêkê bi qiyade 73 beyreq. Bû hevalê dewla Osmanî Osmanî. Aa bû hevalê dewleta Osmanî bes tarîx hew qala wî dike. Bes Ehmed Mihemed Xelîl Paşa hat kuştin sala 1780. Îca kîkan li wêrê şewka wan hat şkenandin. Ew jî bela jî bûn. Û bela bûn. Hezar zilam ji wan hat kuştin. Û 200 esîr bûn yanî karîthak bû. Rast e. Xwedê ji te razî be emo Hecî siheta te xweş be, mala te ava be. Belê temaşevanên hêja bernama me berdewam dike emo Hecî bi rastî jî di derheqê kîkan de, di derheqê federasyona kîkan de agahînî bi qîmet pêşkêşî me kir. Niha jî ji Şêxaniya Mamê me Muhammed Beşîr Muhammed kerem bike. Ez Muhammed Beşîr Muhammed im. Nasiya menteqê şima dibêjin Ebû Mesûd. Em ez Şêxan im. Şêxan ka çawa hatin hatin vê derê Iraqê ji Tirkiye hatin. Wekî kalkidmiş me dibêjin. Kalkaş me gotiye. Gotiye berî Hikûmeta Osmanî hebû û a ewê hebû, a Furs hebû. Daîm şer navbêna wan de bû. Got wextekî a Furs seyterer a Tirk kir Camia Şêx Ebdilqadir Geylanî eleyhîsselam û kirin tewla hespa. Hesp tê girêdan. Got li wê derê gotin kîkan babû ba Şêx Ebdilqadir Geylanî hûn îbadeta wî dikin û han camia wî kirine cihê hespa û dewara. Got wê çaxê kîkan teberruh bû û got em ê herin şerê ew ê bikin ê Fursê bikin. Û ji wê derketin kîkan nav giş ne Şêxan û Şukurî cemî'ê kîkan derketin û çûn aliyê Bexdadê. Wekî xalê min gotî qiyadeta Ehmed Mihemed Xelîl el wê derê mihasera Bexda kirin û piştî şer û ew şikestin kîkan kîkan elimîne şer ra minteqa Samirra disekin bûn li wê derê li wê derê tedeyî li xelkê dikirin kîkan elimî bûn şer ra li wê derê fermana wan rakirin. Çûn ba waliyê Bexda goya bi eşîrek li vîrê kîkan halekî me nehêlaye. Got fermana wan rakirin hatin minteqa Mûsil. Hatin Qizil Tepe li vê derê ew ez dibêjim Qere Xerab. Got hatin wê derê got li wê derê jî dîsa şer kirin minteqa Mûsil de. Got du duş kîkan çûn diherin Mûsil got lê nerî cendirme û cêş bi rêv tê got hûn ê ku diherin? Got wellahî eşîrek li vê derê ye li Qere Xerab got fermana wan rabûye. Nizanîbû ew kîkan e. Evana fitirîn hatin ku mal mîrat baz din Xwedê fermana me rabû. Şwêrê ji bazdan hatin Minar û Til Edes û menteqa xerab kir baxa ev menteqa girtin kes tê nebû. Tê diman. Tê diman û her ji wan vegeriyan, her vegeriyan, her vegeriyan ev man taliyê heft heşt gundin. Niha teqrîben nifûsa Kîkan heft milyon heta şeş milyon zilam in. Xênî jina û zaroa. Û em şêxan in û şukurî ne û sim'êlî ne. Êwe çend mal in kekê Hecî Şêxan? Em teqrîben 50 100 mal tê hene. Li kîjan gundî ne bi exleb? Wellahî gundê me eslî Xerabkeyê jê dibêjin. Xerabkey bes em li Til Edesê bûn. Til Edesî Xalid min in. Diya min ji wan e. Em hatibûn wê derê ev çend salek em şwêrî ji rabûn. Xerabkê jî avê rakir. Ket ber bendê. De nuha gundek ava kirine xerabkê dîsanê. Merivid me lê kom bûne dor 20 marekî ye. Reîsê me di wî wextî de berî wê Seyîd Ebdilxefûr bû. Seyîd Ebdilxefûr li menteqê giştikî malûm bû. Giştika nazik yanî nav û dengî li hikûmetê hebû li eşayîra hebû. Bes ez mirovit xwe yê Tirkiye nas nakim. Bes digotin gundê Kerengo li Sûriye got Şêxan in. Bes Kerengo, Kerengo li Tirkî jî heye. Kerengo li Tirkî jî heye gund ki alî Qereçdax e. Got gundekî Kerengoyê got Şêxan lê ne. Ev em A Til Edesê ez pê zanim. A Til Edesê zanim. Ev ev kalkê me ji me re digot. Yani teqrîben a kîkan em hatine 300 350 sal tê heye em hatine. Belê. Hatine li mentaqê. Belê. Destê we sax be, Xwedê ji we razî be, rehme li dê û bavê we be. Nuha jî ji rîspiyê eşîra Hîska Muhammed Bîlal Ereb Mamê Hecî kerem ke. Hûn jî bi xêr hatine. Hema Hecî aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Sax be, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Em jî kêfxweş bûm nas bûna we wela. Navê min Muhammed Bilal Ereb El-Hîskî û reîsê me yê berî bavê min wan Hecî Mehmûd Emo. El Bazelanê rûniştibûn li vêrê Baaloka. Ewilî em behsa eşîrê bikin. Hindî eşîra Tel'edes û Menare û Ediye eşîrek bi nav û deng e. Û bilexes Tel'edes yani heke tu neqlekê şerê yekî bikî yan ewekê bikî tu bê tu kerê tu Tel'edesê sekîn hema te goda ji Tel'e yani weke em bêjin asîme çawa ye. Asîma mesela em bêjin Bexda asîma Iraqê ye. Nuha hindî Tel'edesê ye asîma kîka. Ameten ha û alem yanî xwe jê de baş. Yanî dora me hemû ereb in û ew in û eşkal wan wan. Hedîdî ne û cubûrî ne û şomer in. Bes wextê dibêj kîkan xwe din alî. Lan ne li pêşiya çunku em kîkan in em bêj wellahî em xwe zilam in ne alem alem ji me kêmê dixîne. Ha bravo. Zanin yani Tel Adis nar meşhur ji qedîm de. Wekî Ebu Mesûd gotî hêz qedîm hatin û xelvan dera girtin û man û man û erd girtin û bû milkê wan û bavê wan. Ha îca em gelek ji we memnûn in hûn ji wê rê heta vê rê bi xêr û selamet hatine. Xwedê merivêd me gelek in. Il Sûrî gelek in û Tirkî gelek in. Sûrî hatin ba me sê çar neqile hatin bes em neçûn. Mala Hecî Dawûd lawê wî ismû ismû Cemîl Cemîl Hec Dawûd Dirbasiyê ne. Yani gocî li wêrê zehf in bes Tirkî zehftir in. Yani yekî merivê me ji wêrê hat got îcan pisyara wî kir em rûniştin pisyar kir got bi Xwedê ya bo hindî hîskî Tirkî pir in gelek. Û bi destê xwe jî got qewet in. Rast Yani min negotê bes Eyûb xwe ji wan mêrî Na na ez jî şahidim ji ba xwe pir in eyn rast gotî. Ha yani birayê Şêxo Cemîl. Rast Ha li min ca li min ca Hurmet Abdulwahab. Ha Ha rahmet bavê hat û ez û yem rûştim pisyare kir. Yani nexasim li bölga Diyarbekir li menteqa Ha got li menteqa got teqrîben sî gundin teqrîben yani Tiştê ewî axift, me nedîtiye û em neçûne. Hindî ji Tirkî kes ji me neçû Tirkî û nehat, bes Sûrî ne. Hinek ji cemaeta me çûn û ew hatin sê neqla, bes wellahî em neçûne. Îca esasê esas em nizanin. Ji vê rê kalkêd me çûn, yan ji wê rê kalkêd me hatin em nizanin. Yanî li gor gêwa hûn hindik in, ez bêm hûn ji wir hatine. Ha, çê bi eyîb kirin. Haqas însan ji wir goş nab, no re Berê berê ya ji xwe mişkilek çêkir, yanî ji birçîbûnê hacir bû berê kesê ev tişta elhamdulillah wallahi Hecî Mehmûd. Ha, wexta yani serê wan gelek bilind e. Û ji kesê elhamdulillah serê xwe kêm nakin û li kêmarsê nexwesin û qenciya me her ser dora me ye û yimkin qenciya ew hewceyî me dibin em hewceyê wan nabin. Weva şahidin. Yani eva fadlek mezin ji Xwedê re yanî û ew bi qewetin yimkin bêjim te ew ji me pirtir in. Bes elhamdulillah ew ha tên kê masiya li xwe dixînin tên ba Ebû Yusuf mala cemaet zanin. Ha şixulek ewî ji wan re diqedand. Û berdema ew eşîrek mezin hindî hedîdî ne û hindî ha bes dihatin ba serokê me. Bêje elhamdulillah wellahî navê me gelek baş e û eşîra me gelek baş e û elhamdulillah em gelek teşekkür dikin û memnûn dikin û înşallah hindî û hindî meriv te re meriv nikare bavê ciya bavê xwe bigire. Îca ez silavê dişînim ji hemû hemû gîkan û hemû alemê û bilexes ji merivê di me re yê li Sûrî û yê di Tirkî û em gelek ji memnûn û em gelek dixwazin ku ya bi ser me dibên me bibînin û em jî wan bibînin û em jî wê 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 bên û ez gelek teşekkür dikim ji meclisê û cemaetê hemê û tu ji wê rê heta vê rê tu gelek bi xêr û selamet hatin û yanî we gelek qenciyek baş kirin hûn hatin me me hevdû nas kir û em memnûn in û selamu aleykum rehmetullah berekatuh. Allah İnşallah wê bibi wesîla na bide Emo Hecî. Wê bibi wesîla ki merivê we yî Tirkî yê Diyarbekir guhdar bikê. Belê niha jî ji pêşkêş û rîspiyê eşîra Omera. Emo Xelîl Ebdulqadir li gel me ye û Ehmed Şêxo mehzûbanê me ne. Ewil em ê bi Emo Hecî dest pê bikin paşê em ê mikrofonê kerem bikin. Omera. بسم الله الرحمن الرحيم وجعلناكم شعوبا وقبائلا لتعارفوا فيما بينكم إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فأخذتنا مسر عشيرة عشيرة كيكان وعشيرة عمرة بالذات. عشيرة عمرة جزء عشيرة كيكان وتقريبا بيستوبيج جندي ل 11 جندي عمرة سوريا. ومنطقة منطقة شطلي شطلي أو مظن عمرة شطلي مال حجي منصور. آه ناس كم باش وان ناس كم. مشهورين جلور مالا حجي منصور. مال حجي منصور. لسوري مشهورين. آه. آه. رحمتي حجي سليمان ورحمتي آه. حجي احمد. عربانا مربد منه ونديت تلديق وخربت بلك وقولان فوقاني وتحتاني كنت دو مرانقش وحمدانية قرية السلام هذا كثير بان قدانا شوبيري مربد منه بانا. مركزا عمر الور گنده مالا حجي منصور چتلي بله لفر عمو حجي ون چند مالن عمره؟ والله البير تقريبا ام بيرا تقريبا ده مالن بس عمره هن المالا بري شوارد بيجن او جي مربد منه تقريبا سياسد سلام درت كبن او جي عمرانا وبري مربد مال بيرابون قندك جرت قد دير هالي قند ديوان بو ورابوش دير هالي راو وقتي كي كان راب وقت اسكان اغا حكومة اعدام كر اسكان اغا غاي كي كان بو ورابو چون سوريا مربد ما چون سوريا كال كيمش سوريا بقريا بقريا خواوي زوجي قلت العدسي هاجم خواخوا بابي من سوريا والهات عراقي. پیشیو جی جور هاتنه. آه نا سوري. بيرا چونه. جور چونه. آه چونو دیس وگره. سوريا. آه. قند دوان فلفيني بو خربي زيرين بو خطار چوكي بو. چار پیش گندوان بيرا گند دو مرا. جان قسم هناك شوان آه، اصلا وير سوريا قديم ده وهناك جيكي قد دوي اهل موصل. ضد اهل موصل او جي مربد مان قش مربد مان بس ما مد مان. اي موصل. عمو حجي للجمال تركي لدوراق زلطبا هناك گندهن یا جی عشیر دبین عمری الجمل بین عمری هو دبین عمره تو گریدان و مروانتیا و وانا جهی نا توني. توني وانا عمري يعني هو كرد- نافعون شبه كرمانجن. كرمانجن منطقة قوي هنا منطقة قامشلو. حكي عمرة عشير تابعي كي كان ثاني فخذ في ال- بالعراق آه، بسوريا. ما عدا بدن آه، عزيزان. عزيزان أو كشابي ترن بيوان ومراي والبي ومرا رماكا. فعشير قالكن بس آه، ومرا قالكن. اما حجي ايوه اي كردستان يعني اي موصل جورد بين مالاكي عمريفر. والله دوين هر كسو بني مال وك مارا بني مارا احمد شيخو من بدمانا مارا مارا شيخو دون احمد شيخو. يعني نافكي وي عمومي تنهر كيف آه، نافي بافكي خد لا لا نافي بافكاي. اه مالا بري او قالكن مربد مانا او جكي مالا بري شوارد بيجن. او جزء لبنا لو مران جزاك شوان. ومربد مان يجيكي من مارا حجي منصور. امن مارا احمد شيخونا. بله. لفر وگو چند مالی وهن تقریبی؟ بيرا آه. الجامبور انگش نا والله تلعد سينو. تلعدس. أجو براي تخول براي موسل جهنم. آه. تقریبی چند مالن ات موسل و تلعدس؟ اي والله عمر. قالكن أبد بتريس سيصد مالي تهنا. آه ما شاء الله عندك پر عشيرة كامل كي بدنة عشيرة كبيرة. تمامه. مالا بري او آه. بدنة كبيرة وقش أمرانا. هناك الخرابة سلطان هنا هناك ال- برطلة هنا باصخرة هنا. آه. هذه بدنة كبيرة وقنديوانا. يعني تقريبا سياسة زلام بيتري سياسة درت كبن شو أمرا. هذا سوريا والتركيا جهنا. تركيا جكي مارا جوشقان أو جكي أمرانا. لكي در المردينن مالا لا لا. مالا فندو بله. مارا فندو يعني. شبيه فندق. Belê belê îca min nas kir. Mara Efendi Omer Bidwan li ew jî li li Sûriyê hene mara Mehmûdê Mecîd Meclib Heme Salih. Omer Bidwan in mala Efendi. Û dibin Xalid mara Hecî Mensûr. Ez silava li Omera gişa dikim. Herê Sûriye û Tirkiye û Iraqê û cemî Omera û cemî kîkan. Em giş yek in kîkan. İnşallah em giş birê hev in, em Müslüman in, em birê hev in. Belê temaşevanên hêja em li Kurdistana Başûr em li Til Edes gundê nêzî Mûsilê bi nehiya Feyda ve Girêdayiye em li gundê Cambor in mentiqa Til Edis gundê Cambor bi eşîr û û qebîlê vêrê li vê mentîqê muqîm in em hevpeyvînê dikin. Me bi Emo Hecî Xelîl Ebdulqadir re derheqê Omera de hevpeyvîn kir. Niha jî em ê derbasî Kek Ahmed Şêxo ew jî çend kelîma hema ya bi erebî zimanî wî li ser erebî kurdî hema silavkê bişînî jî. Selam mela û ser çava hûn hatin û ser serê min. Xwedê ji te razî be. Mezûbanê me yî temaşevanên hêja Kek Ahmed Şêxo Xwedê jê razî be xizmetê jî dike. Em jî spasiya xwe pêşkêşî wî û tevê Kîkaniyê vê mentîqeyê dikin Xwedê ji we razî be. Ew çax ez ê bizîvirim ser mala Dawût Axa yê Kîkanî. Temaşevanê nêja ji mala Dawût Axa yê Kîkanî Muhsîn Reşat Yûnûs li tenişt min e. Muhsîn Reşat Yûnûs ji mala Dawût Axa yê Kîkanî yê. Bi rastî ew jî di nêz de digê Li Qiziltepe, parêzgeha Mêrdîn, navçeya Qiziltepe gundê Melho heye. Gundê Melho gundekî nêzî sînorê Sûriyê. Hema li ser sînorê kekê Muhsîn jî dibê gundê me esil, gundê eslî dibê em ji Melho hatine. Yanî pêşiyê wan ji Tirkiyê, ji gundê Melho ne. Hinek merivê wan jî li Boxaziyê ne. Hûn hez dikin ka çawa ji me li xwe hatine, hem derbo mesela xwe hem jî têkiliya xwe û mala Dawûd Axayê yê Tirkiyeyê çi yê em ê ji devê wî guhdar bikin. Hûn bi xêr hatine bernama me kekê Xweda xêr ê bite. Tu jî gelek bi xêr hatî tu cemaeta xwe cemaeta qenatê te. Û bi xêr hatina cemaetê jî dikin rotina û cihat. Rîspît di eşîra Kîkan. Em gelek memnûn in ji kak Ehmed Şêxo jî kê dergê mala xwe ji me re vekir û em mêvan kirin ku em li hevdu kom bibin em îro ser eşîra Kîkan baxivin. Ez gelek sopasî te dikim. Te jî riyek dûr bir heta tu gî cem me em gelek memnûnê te ne. Belê binî mala me binî binî mala Dawûd Axa. Berê teqrîben bêtirî 200 sal e. Em hatine gundê Tel Edesê. Em eşîra Kîkan re gundê Tel Edesê mane. Yanî hûn ji Melho hatine? Berê ji minteqa Tirkiye, ji Tirkiye em hatine. Îca çi ji Melho be, çi ji gundekî din be, Boxazî be, ji Dedê be, ji Diyarbekir be, Mêrdînê be. Elmuhim yanî bes gundê me esasî ê Tirkiye gundê Melho ye. Rehmet lê be Hecî Nihêt muxtarê gund bû em lê Xwedê kir berî du sal rehmet lê be. Nuha Hecî Mikaîl Şênawî lawkî wî layê wî ew Şênawî Mikaîl a belê ew muxtarê gund e û me gundek heyî dibînê Boxazî ew jî kê Ebdilqadir birayê xwe li wê derê ne ew Ebdilezîz. Me heye gundê Dedê em bijnê ew gundê Dedê Hecî Munîr wê derê ye. Gundê Siltan ew ê dirêj. Ew ê dirêj ew zilamê dirêj. Ew jî yekemîn e dirêj bûna. Alemê dirêj bûn. Ew jî pismamê me layê apê me ye. Wekî din jî em li Sûriyê jî kê me li Dirbêspî hene û li Hesekê me hene û Til Temer mervê me li wê derê hene. Dirbêsiyê dibêjinê mala Sofî Mihemed. Malek meşhûr in wê derê. A bin xetê. Ew jî dibêjinê mala Sofî Mihemed. Dirbêsiya bin xetê. Belê belê. Dirbêsiyê. Û em niha haliyen em wextê hazir em niha Tel Edesê ne û rêz û silav bo axayê me Kîkan Şêx Yûsif ew niha dewsa bavê xwe girtî înşallah ew jî texsîr nake û kombûna me û îctîmaet me û muşkilên me gil cemwîne û muşkilên me safî dike û muşkilên me hel dike û serê me bilind kirî serê eşîrî bilind kiriye û yê menteqê bilind kiriye em gelek sopasê we ne ji wê rê heta vê em gelek têra din ser çava. Xwedê ji we razî bike. Kek Muhsîn em jî spas dikin. Kek Muhsîn Li vir mala Dawûd Axa çend malê wan hene li gundê Til Edesê? Til Edesê manê gundê Til Edesê teqrîben 10 12 mal in. Bes em xwe teqrîben 45 mal tê hene. Nahiya Feydiyê, Domîze, Dohokê ne, menteqa Reşîdiyê Tilkêfê ne. Yani ne giştik li gundê Teladesê ne derketin yani xwedan Yani Kurdistana Başûr hemû 45 mal hene. 45 mal tê hene teqrîben. 45 mal tê hene Teladesê. Ji ku tê mala Dawud Axa qey Dawud Mala Dawud Axa bapîrê we axa bû ji wir distîn. Axayê yani axa bû li Sûriye. Li Sûriyê dîwana wî hebû û mervid wî lê kom dibûn û hinek jî kê xwegirtiyê wan bû. Yani ne axatiya menteqê nekiriye. Bes axayê menteqa kê bû û hinek xwegirtiyê wan bûn dihatin cem wan axatî dikir û nandar bû. Yani alimê qesta dîwanayê dikir bi nanê xwe bi navê deng bû Dawud Axa. Belê. Temaşevanên hêja ji Kurdistana Başûr ji gundê Jambor me bernama xwe pêşkêşî we kir. Dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû. Heta bigihîştina bernamakî dê tengî û taliyê nebînin. Her şad û bextewar bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.